Bueno, chicos, hoy vamos a empezar la restauración de una barca Sea Ray 180. Como podéis ver, todo el suelo está de moqueta, está bastante deteriorado. Vamos a empezar a sacar todos los asientos, enmoquetado el suelo, todo, tapizado los laterales y nada. Iréis viendo sobre el proceso, cómo va todo y restauración, Venga, adelante. Podéis ver, ya hemos empezado a quitar todo, laterales, moqueta, esto es el depósito de gasolina, la rejilla que va con tornillos laterales por el interior, todos los laterales y todos tapizados. ¿Veis los agujeritos? Pues van con tuercas por la parte de adentro. Con una llave del 11 fácilmente se quita todo. Vais quitando poquito a poquito sin romper nada. Y aquí lo tenéis. Habrá que limpiarlo bien después con aspirador, rascarlo, disolvente, para limpiarlo todo bien. Bueno, seguimos.